Talakad ta pu. I Kristo yang sulu ning yatu. Salamat king Dios, salamat. I Kristo ya ing sulu ning yatu. Salamat king Dios, salamat. I Kristo ing sulu ning yatu. Salamat king Dios, salamat. Magsaya kayu, ikong upaya ning banua. Pasidalit kayu, sablang anghel na ning Dios. Kulisak kong mipnung tula, ikong sablang lelangan makapadurut king trono ning Dios. Atyupan ye ing trumpeta ning kaligtasan. Sinubli yang mebie ing kekatamung Ari, i Jesucristo. Magsaya ka, o yatu, maslag a maslag king sala. Miningning ka king aslag ning kekang Ari. I Kristo migwagi ya, mangapnu ka king ligaya. Ing dalumdum mipawi nang bitasa. Magsaya ka, o Indung Santa Iglesia. Kulisak kang mitmung tula ampon ligaya. Ing mengabus a sinubling mebie, saslag ya keka. Bustan yung kalugkug king tula ing lugal a iti. Kalugkug ning masikanang dalit ning mabilug a bale ning Dios. Ing Ginu mantabe ya kekayu. Iyatas yu ring pusu yu. Pasalamat ta king Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing purian ya kambe ning mabilug tang pusu, kaisipan at siwala, ing Dios a e mayayakit at Ibpang lubus mayupaya, at ing Anak nang bugtung Jesucristong Ginu tamu. Uling inatbus na katamung Kristo king kapamilatan ning mal nang daya, at yang memayad king alang angga tang Ibpa para kekatamu ketang kasalanan nang Adan. Iti ya ing piesta na ning kekatamung Paskua. Inyang i Kristo a tune Kordero pete re, at king keyang daya mipabanalan la ding pibale-bale ra ding sasalpantaya. Iti ya ing kabengian, inyang kekayang segipan ing bale ning Israel king keyang pangayalipan. Tinaid at delakit me king dayat malat, e man mebasa bitis. Iti ya ing kabengian, a nung kapilan liligtas mu la ding sablang taung sasalpantaya kang Kristo king karalumduman ning kasalanan at king yatung makasalanan. Babalik mu keka at pakiabe karing sablang banal. Iti ya ing kabengian, inyang kapitlud neng Jesucristo ing gapus ning kamatayan, at mibangun yang mitmung tagumpe king keyang kutkutan. O Ibpa, alang angga ing lugud mu kekami, tutung makapagmulala ing gewa mu para kekami. Sariling anak mu binie me, ban atbusan ing metung a ayalipan. O mapalad a kasalanan, o kasalanan a tutung kailangan, kasalanan nang Adan, a pepangaintulid kekami king metung a talapanatbus a sakdal de gulan. Ing upaya na niting kabengian, papawi na ing dewakan, wawasan na ing kasalanan, susubli na ing mebating a kabanalan, alilan nang tula ing kalungkutan. Benging tune nuan, ngening yayagum ne ing banua karing yatu, at ing tau mibalik ne man king Dios. Inya maligayang Ibpa, kaniting kabengian, tanggapan me ngening bengi ing daraun ming sakripisyu ning kapurian. Tanggapan meng masusi ing daun ning kekang iglesia. Tanggapan me iting kandila ning Paskua. Parati na sanang itabi ing dalumdum na niting kabengian. Ing tala ning munag a e lalbug bitasa, dasnan ne sang milalablab iting kandila. I Kristo tala ning munag a migbalik karing mete, at peparas king meto ketawan, king aslag babie kapayapan. I Kristo bugtung mung Anak, a mabibie at magari angga king alang angga. Kaluguran kung kapatad kang Kristo, pigmulan ta ne ing masusing pamaglame. Makiramdam tamu kambe ring tahimik a pusu king amanu ning Dios, pigunaman tamu nu makananu neng linigtas ing kayang kapulungan king kekaban ning bie nang delanan, at nu makananu neng tinubud ing kayang sariling Anak, ban maging talapanatbus tamu. Manalangin tamu king kapamilatan na, sana niting kapagmasusyan ning Paskung pangasubling mebie, ipagkalam na ning Ginung Dios ing pangaganap na ning makakabus nang obrang pigmulan na kekatamu. Ding pamamasa ibat king Banal a Kasulatan para king Vihilia ning Paskua ning pangasubling mebie. Paganaka da kekatamu ing mangabus ampon matagumpe nang dapat ning Dios. Lukluk tamu pu at malyari tano pung patdan ding kandila. Pamamasang ibat king libru ning Henesis. King pasimula, lelangan ne ning Dios ing banua at ing yatu. Ala yang kaayusan ing yatu, tatakpan na ning dalumdum ing kalalaman, kabang tutup ya ing tutung masikan a yangin babo ning danuman. Ngana ning Dios, "Mikaatin sala," at linto ing sala. Ikit na ning Dios king mayap ing sala. Kaybat kewani ne ning Dios ing sala king dalumdum. Inaus neng aldo ning Dios ing sala, at ing dalumdum naman inaus neng bengi. Miras ing bengi at dinatang ing abak. Iti ya ing mumunang aldo. Kaybat ngana ning Dios, "Mikaatin maragul a suklub pilatan da ring danuman, ban pikawanyan ing danuman." At iti ing milyari. Lelangan ne ning Dios ing suklub at kewani na niti ing danum babo ning suklub king danum lalam na. Inaus neng banua ning Dios ing suklub. Miras ing bengi at dinatang ing abak. Iti ya ing kaduang aldo. Kaybat ngana ning Dios, "Mitipun ing danum lalam ning banua king metung a lugal ban palto na ing malanging gabun." At iti ing milyari. Inaus neng yatu ning Dios ing gabun, at ing danum a mitipun inaus neng dagat. Ikit na ning Dios king iti mayap. Kanita, ngana ning Dios, "Palto yang miyayaliwang tanaman ing gabun, balang uring tanaman a ating bini, at balang uring tanaman a mamunga king yatu a ating butul kilub." At iti ing milyari. Pepalto na la ning yatu ring miyayaliwang klasing tanaman a ating bini, at tanaman a mamungang ating butul kilub. Ikit na ning Dios king iti mayap. Miras ing bengi at dinatang ing abak. Iti ya ing katlung aldo. Kaybat ngana ning Dios, "Mikaating sala king banua ban mikawani ya ing aldo king bengi. Maging tanda la karing panaun ampon karing aldo at banua, at magsilbi lang sulu king sikluban na ning banua, ban aslagan de ing yatu." At iti ing milyari. Lelangan na la ning Dios ding aduang mangaragul a sulu. Sunlag ya ing maragul kareti kabang aldo, at sunlag ya ing malati neng bengi. Lelangan na la naman ding batuin. Binili na la ning Dios king sukluban ning banua, ban aslagan de ing yatu, ban sunlag neng aldo at neng bengi, at ikawani na ing sala king dalumdum. Ikit na ning Ginu king iti mayap. Miras ing bengi at dinatang ing abak. Iti ya ing kapat a aldo. Kanita ngana ning Dios, "Lunto la karing danuman ding dakal a mabie lelangan, at sulapo la ring ayup lalam na ning banua. At iti ing milyari. Inya lelangan na la ning Dios ding maragul a yasan ning danuman, at ding sablang miyayaliwang kakawe king danuman at miyayaliwang ayup. Ikit na ning Dios king iti mayap. Binendisyunan na la ning Dios at ngana karela, "Magpakarakal kayu at katmuan ye ing dagat. Ikayung ayup, magpakarakal kayu naman at katmuan ye ing yatu." Miras ing bengi at dinatang ing abak. Iti ya ing kalimang aldo. Kaybat na nita, ngana ning Dios, "Paburen yang palto na ning yatu ing miyayaliwang mabie lelangan, matunud at malyap, mangaragul at mangalati." At iti ing milyari. Lelangan na la ning Dios ding miyayaliwang animal, ding animal a antimo ring baka, at miyayaliwa pang animal a gagapang king yatu. Ikit na ning Dios king iti mayap. Kanita, ngana ning Dios, "Lelangan taya ing tau king wangis tamu. Ila ring manibala karing asan na ning dayat malat, karing ayup, karing baka, at karing egana-ganang animal, at karing egana-ganang melalang a gagapang king yatu." Inya lelangan ne ning Dios ing tau king wangis na. King wangis ning Dios, lelangan ne. Lelangan na lang lalaki at babai. Binendisyunan na la ning Dios at ngana, "Magpakarakal kayu at katmuan ye ing yatu at sakupan ye. Ikayung mamahala karing asan king dagat, karing ayup, at karing egana-ganang bage melalang at gagapang king yatu." Ngana pa ning Dios, "Lawan yu, babie ku la kekayu ring egana-ganang tanaman a ating bini king mabilug a yatu, at ing balang tanaman a mamungang ating butul kilub, ban maging pamangan yu. At babie ku ing sablang berding tanaman karing egana-ganang animal, karing sablang ayup, at karing sablang melalang a gagapang king yatu." At iti ing milyari. Linawe na ning Dios ing sablang lelangan na, at ikit na king tune mayap. Miras ing bengi at dinatang ing abak. Iti ya ing kanam a aldo. Makanyan na lang inari ning Dios ding banua at yatu, at ing sablang atyu karela. Ayari na ning Dios ing dapat na king kapitung aldo. Pepainawa ya king kapitung aldo king sablang bage depat na. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Uling ing amanu ning Ginu mitmung katapatan, at apanaligan sabla nang depatan. Kaluguran na ing hustisya at ing katapatan, kakatmuan ne ing yatu king lugud na. King amanu na banua melalang ya, aldo, bulan, batuin, at aliwa pa. Ing danum ning dagat at pati ing atyu king kalalaman, titipunan na king metung a lugal. Maligaya ya ing bansa nung ing Dios ya ing Ginu na. Maligaya ya ing balen a pinili na. Ibat banua ing Ginu makalawe ya. Sablang taung lelangan na, lalawan na. Ing Ginu yang kekatang kapanayan, talasaup at kambilan. Maligaya kami uli na, uling lagyu nang banal, panaligan mi ya. O Ginu, lugud mu kekami sa ipakit, anti na ning keka ke manalig. Talakad ta pu. Manalangin tamu. O alang anggang Dios a lubus mayupaya, makapagmulala ka king pamaglalang mu, king kaayusan ampong sintingan ning sabla, ing mikabus mung balayan aintindian ne sana ing sakripisyu nang Kristong Paskua mi. King katataulian ning panaun lalu yang makapagmulala king pangalalang ning yatu kesa king umpisa ning panaun. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Lukluk ta pu. Pamamasang ibat king libru ning Exodo. Ngana ning Ginu kang Moises, Obat ala kang patugut mamaus pasaup, sabian mu karing tau king isulung da na ing lakad da. Itas me ing tukud mu babo ning dagat at mapidua ing danum. Malyari na la kanitang makadalan ding Israelita babo ning gabun a malangi libutad ning dagat. Pasyasan ku la lub ding tau Ehipto, ban dulung la naman paratagal kekayu. At kaybat, mirangal ku king kapamilatan ning pamakilaban ku at pamagtagumpe king ari, karing sundalus na, karing karung panggera na, at karing pakasake kareti. Potang sambutan ku na la ren, akilala da ring tau Ehipto king aku ing Ginu. Minalis yang lugal ing anghel ning Ginu a makauna karing sundalus ning Israel, at minta ya king kagulutan da. Minalis ya namang lugal ing asias a biga, angga king miras ya, pilatan da ring tau Ehipto ampon ding Israelita. Pepadalumdum ne ning biga ing daralanan da ring tau Ehipto, dapot minye ne mang sala karing memalen ning Israel. Inya ring aduang grupu da ring sundalung pakasandata, e ra ikuang mekapikanlapitan itang kabukas. Inatsat neng Moises ing gamat na babo ning dagat, at sepul ne ning Ginu ing dagat king kapamilatan ning masikan a angin ibat aslagan. Kabukas yang e papatugut titsup ing angin, at mika malanging gabun king dagat. Mepidua ing danum, at mekadalan la ring Israelita libutad na ning dagat king gabun a malangi, at makipader a danum karing misusumangid na. Tinagal la karela ring tau Ehipto angga king dagat, kayabe da ring sabla rang kabayu, karung panggera, at ding pakasake kareti. Inyang malapit nang ganing aldo, linawe ya ing Ginu ibat king asias a api at biga. At linawe na la ring tau ring sundalus na ning Ehipto, at e ra na balu ing panyaptan da. Pepabure na lang mengabara-bara ring parugang da ring karelang karung panggera, inya migkakasakit lang sinulung. Ngarang misasabi ring tau Ehipto, "Ing makilaban kekatamu, ya ing Ginu, at aliwa ring Israelita. Tara, mako tana keti." Nganing Ginu kang Moises, "Yatsat me ing gamat mu tulid ning dagat, at mitakup ing danum karing tau Ehipto, at karing karelang karung panggera, ampon karing pakasake kareti." Inya inatsat neng Moises ing gamat na tulid ning dagat. Inyang sasala na, migbalik ing danum king sadya nang katas. Migkapilit lang aligtasan da ring tau Ehipto ing danum, dapot tinulak na la ning Ginu king dagat. Migbalik ing danum at tikpan na la ring karung panggera, ring pakasake, at ding sablang sundalus da ring tau Ehipto a tinagal karing Israelita king dagat. Alang mitagan metung man karela. Sinulung da ring Israelita ing pamanlakad da king malanging gabun ning dagat, kabang mengaring pader ing danum king mingatba karela. King aldo ita, linigtas ne ning Ginu ing balen Israel karing tau Ehipto, at ikit da lang pakapase ring mete king pangpang. Miyatdanan lang takut king Ginu ring Israelita, inyang ikit da ing maragul nang upaya ning Ginu, a ginamit na king pamagwagi na karing tau Ehipto. Mikatiwala la king Ginu at king talasuyu nang i Moises. Kanita ne kintang Moises at ding Israelita itang kanta para king Ginu. Ngara, pagkanta ke ing Ginu, uling king pamakilaban, migkamit yang tagumpe. Ding kabayu at ding karela pakasake, king dagat na la inugse. Pagkanta ke ing Ginu, uling king pamakilaban, migkabit yang tagumpe. Ding kabayu at ding karela pakasake, king dagat na la inugse. Ing Ginu, ya ing mayupaya kung talapaglualu, ya ing migligtas kaku, ya ing kakung Dios at purian ye. Ya ing Dios ding makatua ku, king degulan na pagkanta keng kapurian. Mengari yang gerero ing Ginu, Ginu ing lagyu na. Ding sundalus ning Ehipto at ding karung panggera na, ampon ding mayap diling opisyal na, melumud la. Inyang pepalbug na la ning Ginu king dagat da ring timbu. Tikpan na la ning maragul a alun ning dagat, anting batu, limbug lang agad king kalalaman. Ing gamat mung wanan, O Ginu, makasdan ing upaya na, sablang kalaban, panaspakan na la. Tiki mong linub at binili king kekang bunduk, king lugal, O Ginu, a pinili mung kekang tuknangan. King bukud templong telakad da ring kekang gamat, ika, O Ginu, ing mag-ari king kapilan pa man. Talakad ta pu. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, anggaman king aldo iti atatangalan mi la ring makapagmulala mung mala a depatan mu kanita pang minunang panaun, kanitang misan linigtas me ing metung a bansa king pangayalipan, at ngeni yampang mu ing kaligtasan a ita karing sablang tau. King kapamilatan ning binyag, mananasanang ding sablang tau keti king yatu, kamtan da la naman ding makapasubaling kalam a pengaku mu karing palipi nang Abraham, a banal a kapulungan ning Dios. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Lukluk ta pu. Pamamasang ibat king libru ning propeta Isaias. Ngana ning Ginu, meko keni ikong sablang kakau, oyni ing inuman yu. Meko keni ikong alang pera, sali kayung trigu at mangan kayu. Meko keni, sali kayung alak at gatas, e kayu magastus nanuman. Bakit paigastus kayu king e tune makakabsi? Bakit sweldu gagastusan yu la, makanyan man danupan kayu pa? Makiramdam kayu kaku, at daptan ing kakung sasabian, at mayama kayung mangan king pekamanyaman a pamangan. Makiramdam kayu ngeni, taung kakung pinili, at lumapit kayu kanaku. Lumapit kayu kaku at mikabie kayu. Gawa kung kasunduan kekayu a manatili king kapilan pa man, at ibie ku la kekayu ring kanwanan a pengaku ku kang David. Gewa keng manimuna at kumandante da ring bansa, at kakung pepakit ing kakung kayupayan king kapamilatan na. Ngeni, keka lang ausan ding aliwang bansa, a kanitang misan e ra ka kakilala. Dapot ngeni, mamirapal lang datang ban makiabe la keka. Aku ing Ginung kekang Dios, ing banal nang Dios ning Israel. Iti kaku ngan papalyarian, dinan da kang ligaya at dangalan. Ngening malapit ya, panintunan me ing Ginu at ausan me. Paburen lang gumulut ding taung e mayap king karelang e ustung dapat, at ibayu ing karelang pamisip. Paburen lang magbalik king Ginung kekatamung Dios, uling mapaglunus ya at mapamatawad. Ngana ning Ginu, ding kakung isipan e ra kalupa ding kekong isipan, at ding kakung paralan makayaliwa la king kekong paralan. Nung makananu ya katas ing banua king yatu, makanyan lang maygit matas ding paralan at pamisip ku kesa karing kekayu. Mengari ing kakung amanu king yelu at uran a mababaldug ibat king banua, ban ing yatu diligan ya. Patubuan dang tanaman at munye bining tatanam at pamangan. Makanyan ing malyari king amanu kung sasabian. E magbalik kakung alang daralan, o e tiparan ing buri kung keyang daptan. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ing Dios ya pin ing talapagligtas ku, ya ing kakung panaligan at ala na kung katakutan. Dirinan na kung upaya at sikanan, ya ing kakung kaligtasan. Nung makananung makaibie tula ing danum king mau, makanyan lang tumula ring memalen ning Dios, potang iligtas na la. King aldo ita ikanta mu, pasalamat kayu king Ginu, maus kayu king lagyu na, ibalita yu karing sablang bansa ing dapat na, ipamalita yu ban miparangalan ya ing lagyu na. Magkanta kayu king Ginu, uli ning mangayap a dapat na. Bustan yung iting balita miras karing sablang bansa. Bustan ya ing balang metung king Sion, kulisak ya at magkanta. Talakad ta pu. Manalangin tamu. O Dios a mapamakalulung Ibpa mi, a bukud mung panaligan ning metung yatu, king kapamilatan ning pamanaral da ring propeta mu, pepakilala mu la ring misteryo a pagmasusyan mi ngening kabengyan. Saupan mu kaming manatiling tapat a kapulungan mu, uling bukud mung king kapamilatan ning pasiwala mu kekami, karin kami malyaring sumulung king kayapan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Lukluk ta pu. Pamamasang ibat king libru ning propeta Ezekiel. Migsalita ya kanaku ing Ginu, ngana, Anak ning tau, inyang manuknangan la ring Israelita king karelang bansa, dinatan de king kapamilatan ning karelang pamibiebie at depat. Tinuring kung marinat ing karelang dapat, anti ing babaing atyu king panaun ning pamagregla na. Pepaburen kung panamdaman da ing bigsika na ning kanakung mua, uli na ning pamakamate rang tau king bansa ampon ding idulu na mindinat kaniti. E ku atanggap ing paralan na ning pamibiebie ra ampon dapat. Inya kinalat ku la karing aliwang bansa. Meinsultu ya ing banal kung lagyu, nulaman miras. Uling sasabian da ring tau, mepilit lang meko deting tau king bansang binie na karela ning mismung karelang Dios. Iti minie kapigaganakan king banal nang lagyu, uling meinsultu ya ing lagyu ku, nulaman miras ding Israelita. Inya ngeni, ipayabut ku karing Israelita iting sasabian ku para karela. Aku ing Ginung Dios. E para king kekayung kapakanan ing kanakung buring daptan, o Israelita, nune para king kapakanan na ning kanakung banal a lagyu, a leko yu dangalan king balang bansang kekong pintalan. Potang ipakit ku na karing bansa ing kabanalan na ning marangal kung lagyu, ing lagyung kekong leko dangalan libutad da. Akilala ra kanita king aku ing Ginu. Aku ing Ginung Dios ing magsalita. Gamitan da kayu ban ipakit karing bansa king aku banal ku. Kuanan da kayu karing balang lugal at bansa, at ibalik da kayu king sarili yung labuad. Pisikan da kayu king danum a malinis, at gawan da kayung malinis king dinat da ring kekong idulu, at king aliwang bage a minye dinat kekayu. Dinan da kayung metung a bayung pusu, at metung a bayung pamisip. Ilako ke kekayu ing masias yung pusung batu, at dinan da kayung pusung mapamintu. Ibie ke kekayu ing kanakung Espiritu, at pagsikapan kung tukyan yu la ring tuntunan ku, at pamintuan yu la ring sablang kautusan a binie ku kekayu. Kanita, manuknangan kayu king bansang binie ku karing makatua yu. Ikayu ring maging memalen ku, at aku ing maging Dios ku. King mabiang Dios, kakau yang kakung kaladua, kapilan ke kaya akit ing lupa na ban keya samba. Saskup ya ing salu ku, potang ing panaun a milabas agaganaka ku, lalung-lalu na inyang kayabe lang taung dakal ing bale ning Dios, yang kekeng inayan. Kabang masaya lang kukulisak at pasalamat ding taung tatagun king kapiestan. Iparala mung kekang sala at ing katutuan, ban aku ing karelang patnubayan at tairan king Sion, bunduk a banal nung nukarin yang kekang tuknangan. Karin ketang altar mu, O Dios, lumapit ku. Ikang babie kanaku king tulang e mu nanu. Tigtigan keng alpa at purian da ka, O Dios, a kakung Dios. Talakad ta pu. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, palabungan me ing banal a kapulungan mu, king pamanyaus mu karing sablang tau king kaligtasan. Pakiramdaman mu ing panalangin mi, at ingatan mu lang parati ring inaus mung melinis king binyag. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Gloria in excelsis Deo. Manalangin tamu. O Dios a Ginu mi, pepasalan me iting kabengian king linang nang Kristong sinubling mebie. Papanatilian mu ing espiritu ning pangapenganak karing bayung galame ning pamilya mu. Gawan mu lang tapat mung talasuyu, lubus mibayu katawan ampon kaisipan. Iti aduan mi keka, O Dios, king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu, a mabibie ampon magari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, mangga man king alang angga. Lukluk ta pu't makiramdam king amanu ning Ginu. Pamamasang ibat king sulat ning Apostol Pablo karing tau Roma. Kapatad, e wari mituru kekayu king inyang mebinyag tamu at miyabe kang Kristo Jesus, mebinyag tamu at miyabe king kamatayan na. King matulid a pangasabi, inyang mebinyag tamu, mikutkut tamung abe na, at mirakayanan king kamatayan, ban nung makananu yang sinubling mebie king kapamilatan ning maligaya nang upaya ning Ibpa, makanyan tamu mu namang mibiebie king panibayung bie. Uling nung mekiabe tamu kang Kristo king kamatayan na, makanyan tamu mu namang miyabe king pangasubli nang mebie. Balu tamu king ing matua tamung pangatau, mipaku yang kayabe nang Kristo king krus, ban siran na ing upaya na niting katawan a makasalanan, at ba tamung miligtas king pangaipus king kasalanan. Potang ing tau mate ya, ala ne king upaya na ning kasalanan. Nung miyabe tamu king kamatayan nang Kristo, paniwalan tamung subli tamu mu namang mie kalupa na. I Kristo antimo ing balu tamu, king pangasubli nang mie, e ne mate kapilan man. Ala neng upaya keya ing kamatayan. Inya mete ya, mete ya para king kasalanan, misan mu at para king sablang panaun. At ngeni mabie ya para king Dios. Inya ikayu man, ibilang yu nang mete para king kasalanan ing kekayung sarili, dapot mabie para king Dios king pangayabe yu kang Kristo Jesus. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Talakad ta pu. Malugud a Ibpa, kaniting ligaya ning pamanyubling mebie, panuman me iting kapulungan king pamagdalit kapurian ning Aleluya. Aleluya, aleluya, aleluya. Aleluya, aleluya, aleluya. sing lugud na at alang angga. Ing upaya na yang minie tagumpe king kekatang pamakilaban karing kasala. E ku mate nune mie ku man ipasiag, lang depat ning Ginu. Ing sikwil dang batu ring manalakad bale, ya naman ing linto pekamasalese. Ing Ginu ya makirapat kaniti, at e makapagmulalang lalang. Parangalan taya pu ing Mayap a Balita. Aleluya, aleluya, aleluya. Aleluya, aleluya, aleluya. Aleluya, aleluya. Ing Ginu manatili ya kekayu. Pamamasang ibat king Mayap a Balita agpang kang San Marcos. Ligaya keka, O Ginu. Kalabas na ning aldo ning Sabat, sinali lang pabanglu di Maria Magdalena, Mariang ima nang Santiago, at Salome, ban ikuskus da king bangke nang Jesus. Abak a maranun ning Domingo kanita, kabang saslag ya ing aldo, minta la king kutkutan, kabang dalan ngara king metung at metung, "Ninu kaya ing makasaup kekatamu ban ilako ne ing batung makasalabat king pasbul ning kutkutan?" Inyang lumawe la, ikit da ing makalako ne ing maragul a batu. At inyang milub na la king kutkutan, ikit de ing metung a kayanakan a lalaking makalukluk king bandang wanan at makaimalan yang maputi. Mitakutan la. "E kayu tatakut," ngana ning lalaki. "Panintunan ye i Jesus ning Nazaret ing mipaku king krus. Ala ne keti, sinubli neng mebie. Oyan ing lugal nung nukarin de binili. Inya mako na kayu at sabian yu kang Pedro at karing aliwang alagad, king muna ne kekayu Galilea. Dasnan yu ne karin, antimo ing sinabi na kekayu kanita pa." Linwal la at memula ing meko king kutkutan, uling gagalgal la king takut. Dapot kaninuman ala lang sinabi, uli na ning pangatakutan da. Ing mayap a balita ning Ginu. Mayap a bengi pu kekongan. Happy Easter to everyone. Nandin pung makapatda ing sulu, madalumdum. Anti kayu naman pung mete king kanakung panimanman, e da ko pu akakit itsura. Pero anyang misindian ing sulu, mesala na, aba, sinlag ing kekayung sintingan ampo pang leguan, anti kayu namang kinabie. Pasalamat ku pung maragul, uping lupang pemintuan yu pu itang kanakung panabilin, anyang Last Supper ne pu, misa ning tauling hapunan. Anyang sinabi ku ning kekatamung kapagmasusyan king Paschal Triduum ne pu, it's a long celebration. Manibat Thursday anggang ngeni Easter Vigil ne pu. It's a long, continuous celebration. At akakit ku naman pu ing kekayung aktibung partisipasyun, your attendance, your being here every day, kakapnu ya pu ing kekatamung pisamban, and I see that you are really faithful kaniting kekayung obligasyun a ini bilang metung a Kristianung magmasusi king kekatamung Paschal Triduum ne pu. At mayap a oras pu kekayu ngan. And today, Easter Vigil, o ini pu ing ausan dang Mother of all Vigils. Mother, kalupa na pu ning metung a ima, pota pung malapit neng manganak, potang mag-labor ne. Nya pin pu ing kekatamu pung gewa nandin ne pu, manibat na nya mumuna, keta pung pamamendisyun, ketang api, anggang ngeni ne pu itang pamanenaya, itang kapagpasensyan, anggyang makaba ing kekatamung seremonyas, but we are still here waiting patiently. Balamu, panayantayan namang mibait ing metung a anak, uling ating metung a ima na mipapanaunan ne pu, a woman in labor. Ing kekatamu pung Santa Iglesia, anti ya naman pung manganak ngeni. At nanu ing pababait na? Munang-muna, bababait ne ing sala. Ing sala, kapamilatan na ning mumunang api na pigmasusyan tamu king mumunang dake ning kekatamung selebrasyun. At kakadwa, babait ne ing amanu na mipasyag kapamilatan deretang mangakabang pamamasa tungkul king kasalesayan ning kekatamung kaligtasan. At babait ne naman ing bayung Kristianu, uling pota pu saksihan tamu, atin tamu namang binyagan. At ikatamu na mengabinyag na, i-renew tala ring kekatamung baptismal vows. At babait ne naman ing kapanayan kapamilatan na ning banal a Eukaristia. Kutnan da ko pu ngeni, kaluguran kung kapatad, e ko pa pu manamdaman pagal? Are you not yet tired? Manibat pu inyang inumpisan taya ing Semana Santa? Bilib ku naman pu karing kekatamung apostles, ne pu, every day they are here present to be with us. At ikayu ngan pu na palaging atyu ngeni, atyu keni, ban kanita makisan metung karing kekatamung importanting kapagmasusyan. And as you have witnessed, ne pu, tonight is a long night. E ko pu kaya mengainipan at mipatudtud karetang makabang pamamasa nandin? Atin na pin pung mebawas kareta, ne pu. Ni-reduce ta na la detang readings. Nung ali, lakwas ko pung mainip at lumambat ing kekatamung seremonyas. Pero nung apansinan yu pu, megumpisa tamu king madalumdum. Sinindian taya pu ing mumunang api. Mekiramdam tamu karing mangakabang pamamasa. Mekad ding aliwa pu e no mipakali, lalu na nung malisangan, so restless and bored, at mangutang, "Ot kakaba na naman? Ot kakaba na naman?" You know, this is understandable, uling tau tamu. We are humans. Saguli tamu pung mainip, milalako kapibabatan, sasaingsing agad kareng paulit-ulit. But if we look deeper into our liturgy tonight, it reveals something profound. Mapalyaring papagal tamu, we may grow tired of listening to God's story. But God never tires doing things that is good for us. God never gets tired of us. O ini pu ing mayap a balita na papasyag ning kekatamung kapagmasusyan. Lawen yu pu ding kekatamung pamamasa. Ibat pa pu inyang minuna ing Apung Ginu, He creates something good. Pero nanu naman ing milyari ne pu? Nanu ing gagawan na ning tau? Ing Dios, He creates everything that is good. But what happens? Humanity breaks it. Humanity destroys it. Keng pung istorya king Genesis, makanyan mu naman ing kekatamung ababasa. Anggang inyang panaun nang Noah, ne pu, God restores, humanity fails again. Makanyan mu naman pu inyang panaun nang Abraham, panaun nang Moises, king Exodus, panaun da ring propeta. You will notice, paulit-ulit na mu, sasamasa ning Apung Ginu, guguluan na ning tau. Over and over again, The same pattern, ne po. Mikasala ka ngeni, mangumpisal ka, mikasala na ka na naman. Manyawad kang tawad ngeni king kekang asawa, uling atin kang gewang matsura, and then you fall into sin again. There's betrayal again. God creates, we destroy. God restores, humans break. O yan pu ing cycle. O yan pu ing pattern. Inya pung Good Friday, we remember Christ crucified on the cross. Mekad, potang pakiramdaman taya ing istorya ning pangapaku nang Jesus king krus, we get shocked. Masya-shock tamu naman na pwede pala, pwede na palang gawan ning tau na ing metung a taung mayap, maganaka, alang kasalanan. Kabud da nya mu pituya-tuya. Ing taung alang kasalanan, kalupa nang Jesus, ikwa dang apapaku king krus. Nung ikayu pu siguru i Jesus, at makanyan ing gewa da kekayu, mapalyaring sabian mu, "It's enough. Ustu na. Bahala na kayu. Ala na kung pakialam kekayu. Stay away from me." E da na kayu kaluguran. Mapalyaring o iti ing kekatamung sabian, ne po. But my dear brothers and sisters, God is not like that. E ya papagal ing Dios para kekatamu, He will not get tired of loving us. Anti na mung sasabian ning Dios kekatamu, nung mikasala ka, magumpisa kang pasibayu. Magumpisa kung pasibayu para kekayu. Subukan kung pasibayu na apatinu da kayu. I will never give up on you. Agyang kalingwan da ne ring tau, but God remembers. Agyang mimiwas tamu king Dios, pangilagan taya, ing Apung Ginu, lagi yang lalapit kekatamu. Even when we destroy what is good, God rebuilds it with love. Baluan yu po, kaybat na ning e gana-ganang failures ning tau, betrayal, unfaithfulness, e na sasabian ning Apung Ginu, "Meyari na ku keka." E na sinabi ning Apung Ginu, "I am finished." Instead, He does something new. Pepasublian ne pung mie ning Dios, ning Ibpa, ing kayang Anak, and resurrection is the ultimate proof that God never gives up. O ini mu naman pu, kaluguran kung kapatad, ing kekatamung istorya. Pila nang beses God does something good in our lives. At pilang beses, paulit-ulit, mababaldug king pamikasala, e tutupad king kautusan ning Apung Ginu. Gagawang alang kuwenta ing kayang amanu. Paulit-ulit namu. At ita mu rin pu siguru, agyang mikakasala tamu, papagal tamu mu naman. Milalako tamu pag-asa para king sarili tamu. But here is the good news. God is not tired of you. Pilitan na pu ning Dios, ibangun na kang pasibayu. God is going to raise you up again. Maybe that is why the vigil is so long. Apalyarin pu ning aliwa, magreklamu na la ne pu. Malambat, makainip. Mitutundu na ku. The reason why the vigil is long, because love is patient. E ya pu pamaligwanan ing kaligtasan. God takes His time ban iparamdam kekatamu na alang angganan ing kayang pakalulu. Tonight, my dear brothers and sisters, we move from darkness to light. Misindian no pu ring kandila nandin. Mikanta ne naman pu ing Exultet. Mipasyag na la detang marakal a readings amanu. And soon, i-renew taya pu ing kekatamung baptismal promises. Bakit? Because God is starting again. Magumpisa yang pasibayu ing Dios kekatamu. E uling perfectu tamu, nune uling tapat ya ing Dios. Pare-pareho tamu pung mapagal, ne pu. Kukulang ta na naman tudtud. But we are still here ngening bengi. We may be physically and spiritually tired, pero siguru masanting, just offer that tiredness to God. Pero, tandanan tamu pu, you may grow tired of trying, but God never gets tired of loving. We offer our tiredness to God, and He will relieve us. Pabiayan na katang pasibayu ning Apung Ginu. Nung matamle tamu, lupa tamung mete, makabalut tamung dalumdum, aslagan na katamu ning Dios. Mayakit ing tune leguan, sintingan, e mu king itsura, nune pati ing kekatamung pangatau, ing kekatamung kaladua. Amen. Atyu tana pu king katlung dake, ing liturhiya ning binyag. Talakad ta pu. Kaluguran kung kapatad kang Kristo, kabang deting iting kapatad tamu lalapit ya king danum ning panibayung pangabait, saupan taya king panalangin tamu at aduan king Dios a Ibpa tamung lubus mayupaya, ing antabayanan ya king pakalulu ampong lugud na. Ginu, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, pakalulu. Banal a Maria, Indu ning Dios. San Miguel. San Rafael at San Gabriel. Panalangin mu kami. Ikayung banal anghel ning Dios. Panalangin Judas Tadeo. Panalangin mu kami. San Simon. Panalangin mu kami. San Matias. Panalangin mu kami. Santa Maria Magdalena. Panalangin mu kami. Ikayung banal a disipulu nang Kristo. Panalangin mu kami. San Esteban. Panalangin mu kami. San Ignacio. Panalangin mu kami. Santa Perpetua at Felicidad. Panalangin yu kami. Santa Ines. Panalangin mu kami. Santa Lucia. Panalangin mu kami. San Agustin at Santa Monica. Panalangin yu kami. San Francisco at Santo Domingo. Panalangin yu kami. San Nicolas de Tolentino. Panalangin mu kami. San Francisco Javier. Panalangin mu kami. San Juan Maria Vianney. Panalangin mu kami. Santa Teresa ning Niño Jesus. Panalangin mu kami. San Isidro at Santa Toribia. Panalangin yu kami. San Juan Pablo Kadua. Panalangin mu kami. San Pablo Cana. Panalangin mu kami. San Fernando. Panalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Panalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Panalangin mu kami. Santa Madre Teresa ning Calcutta. Panalangin mu kami. Beato Pedro Zuniga. Panalangin mu kami. Ikayung sablang banal a lalaki at babai. Panalangin yu kami. Ginu, malunus ka. King sablang marok. pakiramdaman mu kami. Kristo, pakapakiramdaman mu kami. O Dios, lubus mayupaya at alang angga, papakit mu ing pangayatsu at pamanantabe mu king kapamilatan ding sakramento a mipapahayag king maulang lugud mu. Itubud me ing espiritu ning pamanipun, ban lalang bayung supling ibat king danum ning binyag, ban kanita ing dapat ning maluka ning kasuyuan, miras king kayang kaganapan, king kapamilatan ning maulang upaya mu. Amen. O Ibpa, pagkaluban mu kaming grasya, king kapamilatan ding wagaring sakramento, apakilala kekami king makapagmulala mung upayang e ra akakit ding panimanman mi. King binyag gagamitan mi ing danum a kalam mu. A gewa mung maulagang waga ning grasyang pagkalub mu kaniting sakramento. King kamumulan nang penandit ning pamaglalang mu, ing Espiritu mu pengisnawan na ing danuman, at milyaring sibul nang panibatan ning sablang kabanalan. Ing danum nitang karagulan a albug, gewa mung larawan ning danum ning binyag, a babie kawakasan king kalalanan at bayung pamagmula king kayapan. King danum ning dayat malat a malutu, tinaid me ing Israel ibat king pangayalipan, bayang maging larawan ning banal nang kapulungan ning Dios, a mitimawa king kasalanan, king kapamilatan ning binyag. King danum ning Jordan, ing anak mu, bininyag neng Juan, at milanyan ya king Banal a Espiritu. Ing danum ampon daya birian nang minagus king katalindikingan na, kanitang makabitin ya king krus. At inyang sinubli neng mebie, ngana karing alagad na, minutus, Ume kayu at ituru yu la ring sablang tau, binyagan yu la king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. O Ibpa, lingusan me ngeni king lugud mu ing banal a kapulungan mu, at ibuklat me kaya ing sibul ning binyag, king upaya ning Banal a Espiritu. Pagkalub mu king danum niting pipaminyagan ing grasya ning Anak mu. Lelangan me ing tau agpang king wangis mu, wasan me king kasalanan king panibayung pangabait king kalinisan, king kapamilatan ning danum ampon ning Banal a Espiritu. Ipanigapu mi keka, o Ibpa, king kapamilatan ning Anak mu, ing itubud me ing Banal a Espiritu king danum niting pipaminyagan. Mananasanang ding sablang mikutkut kambe nang Kristo, king kamatayan at apawagan ning binyag, mibangun la naman kambe na king panibayung bie, iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Alea, sasakwil me i Satanas? Opu. Opu, sasakwil ke. Sasakwil mu ing sablang dapat na? Opu, sasakwil ke. At ing sablang pamanamuyut na. Opu, sasakubil ke. Sasalpantaya ka king Dios, Ibpang lubus mayupaya, miglalang king banua't yatu. Opu, sasalpantaya ku. Sasalpantaya ka king Anak nang bugtung, Jesucristong Ginu tamu, mibait kang Nuan a Mariang Birhen, mipaku king krus, mete at mikutkut, at sinubling mebie at ngeni makalukluk king wanan ning Ibpa. Opu, sasalpantaya ku. Sasalpantaya ka king Banal a Espiritu, king banal a kapulungan Katolika, king pamisamak ding banal, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ning katawan, at king bie alang angga. Opu, sasalpantaya ku. Iti ya ing kasalpantayanan tamu, iti ya ing kasalpantayanan ning banal a kapulungan, matula yang papasyag kang Kristo Jesus a Ginu tamu. Amen. Alea, bibinyagan da ka king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Ing Dios a Ibpa ning Ginu tamung Jesucristo, linigtas na ka king kasalanan, at pikalubang bayung pangabait king danum ampon king Banal a Espiritu. Ngeni lalanyan na ka, kambe ning krisma ning pangakabus, ban kanita miyagum ka king banal nang kapulungan, at magkamit alang anggang bie, antimong anib nang Kristo, a pari, propeta, ampon ari tamu. Amen. Ing pamipasulud king malan a maputi. Alea, maging bayu kang lelangan at migani kang Kristo, iti sanang maputing imalan, maging tanda na ning dangalan mu, antimong Kristiano, papanatilian me sanang alang dungis iting dangalan mu, angga king miras ka king bie alang angga. Tanggapan me ing sulu nang Kristo. Iting sulu miyabie ya keka, ba meng ingatan, ban kanita parati kang mibibie antimong anak ning sala yapin i Kristo. Manatili ka sanang tapat king kasalpantayanan at mayakit makasadyang salubung king Ginu, kambe ning sablang banal ning banua, potang datang yang pasibayu. Pakamalan kung kapatad, king binyag ing Dios a Ginu tamu, pikalub na ing bayung pangabait king bie alang angga karing pinili nang anak. Manalangin tamu king Ibpa, ban kanita, itugtug ne ing Banal a Espiritu, at mipasiknangan la ring anak na niting kalam, a lalanyan na la, ban lalu la maging kawangis nang Kristong Anak ning Dios. O lubus mayupayang Dios, Ibpa ning Ginu ming Jesucristo, king kapamilatan ning danum ampon ning Banal a Espiritu, kinabus mu la ring anak mu king kasalanan at pikaluban mu lang bayung bie. Itubud me ing Banal a Espiritu mu karela, ban maging talasaup ampon kayantabe ra. Ipagkalub me karela ing espiritu ning kabiasnan ampon pamanalastas, ing espiritu ning ustung kayatulan ampon tetagan, ing espiritu ning beluan ampon kagalangan. Kapnuan mu la king espiritu ning kapagmulalan ampon magalang a takut arapan mu. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Aleya, tanggapan ming Banal Espiritu ing kalam ning Ibpa. Amen. Ing Ginu mantabe ya keka. Keka antimurin. Anting pamananggap king kekatamung kapatad a bayung binyag, bayung Kristianu, i Aleya, pasalubungan tayang masigabung palakpakan. Tatanggapan taya pu i Aleya bilang bayung miyembru ning kekatamung komunidad Kristiana. Kaluguran kung kapatad kang Kristo, itamu man mikutkut tamu kambe nang Kristo king binyag, ban kambe na mibangun tamu king panibayung bie. Ngening miganap na ing kapagmasusyan ning Kuaresma, ibayu talang miyuman ding pangakung miyapse kanitang mengabinyag tamu, inyang sikwil taya i Satanas at pengaku tamung sumuyung tapat kang Kristo king kayang banal a kapulungan Katolika. At ngeni kutnan da kayu, makibat ko pung masikan, ne pu. Ing pakibat yu, opu, sasakwil ku. Sasakwil yu ing kasalanan ba kayung mie king katimawan ding anak ning Dios? Opu, sasakwil mi. Sasakwil yu ing pamanamuyut ning dewakan ampon paimburisan yu ing pamag-ari ning kasalanan? Opu, sasakwil ke. Sasakwil ye i Satanas a ibpa ning kasalanan ampon prinsipe ning karalumduman? Opu, sasakwil ke. Ngeni naman ing pakibat yu, opu, sasalpantaya ku, masikan pu, ne? Sasalpantaya kayu king Dios, Ibpang lubus mayupaya, linalang king banua ampon king labuad? Opu, sasalpantaya ku. Sasalpantaya kayu kang Jesucristong Anak nang bugtung at Ginu tamu, a mibait kang Nuan a Mariang Birhen, mipaku king krus, mete at mikutkut, sinubling mebie at ngeni makalukluk king wanan ning Dios? Opu, sasalpantaya ku. Sasalpantaya kayu king Banal a Espiritu, king banal a kapulungan Katolika, king pamisamak ding banal, king pangapatawad ding kasalanan, king pangasubli nang mie ning katawan, ampon king bie alang angga? Opu, sasalpantaya ku. Ing Dios a Ibpa ning Ginu tamung Jesucristo, pigkalaman na katamung panibayung pangabait king danum ampon king Banal a Espiritu, at pepatawaran ding sabla tamung kasalanan, papanatilian na katamu naman sana king katapatan kang Jesucristong Ginu tamu, mangga man king alang angga. Amen. Kapatad, kambe ning tula king pamanyubli nang mebie Kristo, king panalangin lumapit ta king Dios a Ibpa tamu, dimdam na't pekibatan ing panalangin ning Anak a bina nang pakamalan. Manalig tamung pakiramdaman no sa ring kekatamung kayadwanan. Nga tamung manalangin, Ginu, pakiramdaman mo ring panalangin mi. Ginu, pakiramdaman mo ring panalangin mi. Ban ding pastul, manimuna la king kasalpantayanan at suyuan mitmung lugud ing kawan a pigkatiwala nang Kristo karela, ipanalangin ta king Ginu. Ban ing mabilug a yatu, magsaya ya king kanuanan ning tune kapayapan, ing kapayapan a babie na mismung Kristo kekatamu, ipanalangin ta king Ginu. Ban mialilan tula ing lungkut ding magkasakit tang kapatad, ipanalangin ta king Ginu. Ban ing kekatang komunidad, mika kasalpantayanan ya at sikanan munye patutu king pamanyubli nang mebie Kristo, ipanalangin ta king Ginu. Ibpa, balu mu ring miyayaliwa nang pamangailangan ning kekang balayan king bie keti king yatu. Pakiramdaman mu kami at pakibatan mu sa ring panalangin ding sablang sasalpantaya keka. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri ampon ikaligaya ning lagyu na, king ikasaplala tamu at ning mabilug nang banal a kapulungan. O Dios a maganakang Ibpa mi, tanggapan mu ing panalangin ning banal a kapulungan mu. Kambe ring yayampang nang ain ning sakripisyu, kambe ning kasaupan mu iti sanang misteryo ning pangakabus mi, a inumpisa mi nang pagmasusyan king Eukaristia, yatad na kami king pamipakayap ning bie alang angga. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Itas yu la ring pusu yu. Makatas na la king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat ampon matulid. Tune pin karapat-dapat ampon matulid, sukat ampon makakabus, ing purian ampon pasalamatan da ka kapilan man ampon nukarin man, O Ginu, lalung-lalu na kaniting kabengian a i Kristong Paskua mi, miyain ya. Ampat ya king tune Kordero a milalako king kasalanan ning kiding yatu, a king pangamate na king krus, linupig na ing kamatayan mi, at king pangasubli nang mebie, sibli na naman ing bie mi. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel ning banua, daralit kami king ligaya mu alang tuknang, ngami ngan kakanta. Qui fecit caeli et terram. Gloria tua. Hosanna, Hosanna in excelsis. Sanctus, Sanctus, Sanctus Dominus, Deus Sabaoth, Deus Sabaoth. Benedictus qui venit in nomine Domini. Hosanna, Hosanna in excelsis. Sanctus, Sanctus, Sanctus Dominus, Deus Sabaoth, Deus Sabaoth. Ika pin ing banal, o Ibpa, ating metung lelangan matampan na kang pupurian, uling king kapamilatan ning Anak mu, i Jesucristong Ginu mi, at king upaya ning Banal a Espiritu, pagkalaman mung bie ing sabla, layun pabanalan mu la, ala kang tuknang mititipun king banal a kapulungan mu, ban kanita manibat king kayaslag ning aldo, angga king kayalbug na, ing dalise daun miyampang ya king ikaligaya ning lagyu mu. Uli nita, o Ibpa, ipanigapu mi, palukub ampon pabanal mu la king Espiritu mu, reting ain a darala mu ampon daraun mi keka, ban magawa lang katawan ampon daya ning Anak mu, i Jesucristong Ginu mi, a menabilin kekami king pagmasusyan mi la reting misteryo. Atatandanan mi pa kanita bengi mipagtaksilan ya, kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka at pinuri, pirasu ne ing tinape. Dinuang ne iti karing disipulu na, ngana: Kuanan ye iti ikayu ngan at mangan kayu kaniti, uling iti ing katawan ku a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu pepasalamatan na ka at pinuri, dinwang ne iti karing disipulu na, ngana: Kuanan ye iti ikayu ngan at minum kayu kaniti, uling iti ya ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu ampon alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban kanita mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti king pamigaganaka yu kanaku. Ipasyag ta ing misteryo ning kasalpantayanan. Ing kamatayan mu, linupig mu, ing kamatayan mi, ing pangasubli mung mebie, sibli mu ing bie mi. Ginung Jesus, datang ka, maligaya kekami, king wakas. Aleluya. Inya ngeni gaganakan mi, o mapamakalulung Ibpa, ing makaligtas nang pamailasa ampon kamatayan ning Anak mu, ing maligayang pangasubli nang mebie, ing pamaitas na banua, layun makasadyang salubung king kadua nang panyatang, daraun mi keka bilang kapasalamatan iting mabie ampon banal a sakripisyu. Balikdan meng mipnung pakalulu ing ain ning banal a kapulungan mu, at kilalanan me ing midaun king bie na, pauli ning sakripisyu ning kamatayan na, birian mu kaming misut keka, pagkalam mu sana, king ikaming mipasiknangan king katawan ampon daya ning Anak mu, ing mikapnuan kami king banal nang Espiritu, at maging metung kaming katawan, metung Espiritu kang Kristo. Gawa na kami sanang maging metung mung alang anggang daun keka, at papalyarian na kaming mirakayanan king pimamanan ding banal mu. Muna kambe ning Nuan a Maria, kapilan man Birhen a Indu ning Dios, kambe nang San Jose ing esposo na, kambe ring nuan mung apostol at maligaya mung martir, kambe da ri Santa Ana at San Joaquin, at ding sablang banal, pauli ning pamamilatan da, manalig kaming mirinan kasaupan alang patanat king arapan mu. O Ibpa, iti sanang ain ning pangasut mi keka, pasulungan na ing kapayapan ampon kaligtasan ding sabla king mabilug a yatu. Pasiknangan me sana king kasalpantayanan ampon lugud ing banal a kapulungan mu, a kasalukuyang maglakbe keti king yatu, kambe ning talasuyu mu i Leo, ing Papa mi, at i Florentino ing Arsobispo mi, Pasiano, kekaming Arsobispo Emerito, ding sablang obispo, ing kekaming kura paroko, Jesus, a magmasusi king keyang kebaitan king aldo iti. Ding sablang pari, diakono, magpari, ding sablang susuyu king banal a kapulungan mu, at ding sablang taung pepayatbus mu king Anak mu. O mapamakalulung Ibpa, pakiramdaman mu ing panalangin niting pamilyang pinulung mung talakad arapan mu. Kaniting maligayang kabengyan ning pangasubli nang mebie Kristong Ginu king tune nang katawan. Pakaluluan mu la mangatipunan ding sabla mung anak, nu la pa man makasaut. Ding kapatad ming meyangu na bie, at ding sablang keka mematula ampong memuna keti king yatu. Malugud mu la sanang tanggapan king kayarian mu, a nung nukarin kami manayang magkamit lubus king ligaya mung alang angga. King kapamilatan nang Kristong Ginu mi, a king uli na pagkalub mu king yatu ing sablang bage mayap. King kapamilatan na kambe na ampon kaya, kagum ning Banal a Espiritu, sablang parangal ampon ligaya keka, O Dios, Ibpang lubus mayupaya, mangga man king alang angga. Ngeni manalangin tamu mipnung kapanaligan ampon lugud king Ibpa karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Ikabus mu kami king sablang marok, O Ibpa, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning pakalulu mu, mitimawa kaming parati king pamanalipan ning kasalanan, at mikabyus kaming alang kasasagkulan king sablang kaligaligan, kabang panayan ampon pagsadyan mi ing panyatang nang mipnung ligaya ning Talapangabus mi, i Jesucristo. O Dios a Ibpa ming Ginu ming Jesucristo, sinabi na karing apostol na, "Ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu." E mu la sana babalikdan ding kasalanan mi, nune ing pansinan mu ing kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu, layun meng pamayapan ampon pisanmetung a agpang king kaburian mu, ika mabibie ampon mag-ari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ipakit tamu ngeni king mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu. Kapatad, niya ing Kordero ning Dios, niya ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Talakad ta pu. Manalangin tamu. O Dios a mapamakalulung Ibpa mi, kapnuan mu kami king Espiritu ning lugud mu, apagmasusyan mi na ing makaligtas a misteryo ning kamatayan ampon pangasubli nang bie-bie ning Anak mu, at masese kami at mengabiayan karing sakramentu mu, pisan metungan mu kami king kapayapan ampong lugud. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Lukluk ta pu. Happy Easter pu kekayu ngan. Happy birthday pu. Kumusta ko pu? King lagyu na pu ning kekatamung parish priest, i Father Jess, antimurin pu ing kekatamung PPC coordinator, i Brother Rod. O, layu pu, nya yaku pu miyatasan, ne pu? Mumuna pu, pasalamat kami karing e gana-ganang sinuyu keti king parokya. E gana-gana ne pu, ne? E gana-ganang choir, e gana-ganang EMDC, e gana-ganang LECCOM, e gana-ganang greeters and collectors, e gana-ganang altar servers, e gana-ganang COMI, e gana-ganang CPC officers, e gana-ganang PPC officers. Atin pa pu. Pota, mabash ku. Atin pa pu. Ding e gana-ganang mandated organizations. E gana-ganang PMG, ring kekatamung media group. Atin pa. O, ring e gana-ganang COMI, sasaup naman ding kekatamung kayanakan, at e gana-ganang tau Santa Ana, a sinaup, ginusal para maging yang makabaldugan iting kekatamung kapagmasusyan, magumpisa anyang Palm Sunday angga ngeni. Pasibayu pu, kekayu ngan, dakal a dakal a salamat. Palakpakan tala pu ring balang metung kekatamu. Antimurin, siyempre, pasalamat tamu king kekatamung presider, king kekatamung kura paroko, a yang talagang menimuna bang kanita maging lang makabaldugan dening kekatamung kapagmasusyan. Antimurin, birthday na naman pu ngeni. Anya pin pu, pagkanta tayu, ne pu? One, two, three, go! Happy birthday, Amo. O, pasibayu pu, dakal a dakal a salamat. Pati pu ring keng staff, ne pu, ing keng office, pati keng convent. Dakal pung salamat. Kapabaluan pu, bukas pu maganap pu ing salubung ampon ing misa, alas 4 na pu ning abak king patio. Kaybat na pu ning misa, maganap pu ing prosesyun. Atin pa pung misang alas 9 ning abak, ampo pung 5:30 ning gatpanapun. Dakal pung salamat. So, dakal pung salamat karing kekayung greetings, ne pu. Ngeni pu, aliwa mu ya kung mag-birthday, nune ing Santa Iglesia, birthday na naman pu ngeni ne pu, when we celebrate the Easter Sunday. So, pasibayu pu, thank you so much, and yabe kung palagi king kekayung panalangin. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Iduku yu la ring buntuk yu at manyawad pu king bendisyun ning Dios. Bendisyunan na kayu ning Dios a lubus mayupaya, kaniting solemneng pamagmasusi king kaligtasan, at malugud na kayu sanang ilisya king sablang panganib ning pamikasala. Amen. Ngening ya, birian na kayung sibli king pamangaintuliran king bie alang angga, king kapamilatan ning pangasubli nang mebie ning Anak nang bugtung, pagkalub na naman sana kekayu ing ablas ning bie alang kapupusan. Amen. Ngening ikwa yu lang gimpanan ding aldo ning pamailasan ning Ginu, at ngening magmasusi kayung mipnung tula king fiesta ning kaligtasan, pangaintuliran yu sana kambe na naman ning saup na ing miras kambe ding kaladuang mangapnung tula ketang kapagmasusyan king alang anggang ligaya. Amen. At bendisyunan na kayu ning Dios a lubus mayupaya, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing misa meyari ne, ume ko king kapayapan. Aleluya!